תיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה ותצנה כל הנשים אחריה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה ותצנה כל הנשים אחריה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה ותצנה כל הנשים אחריה אחריה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות אחריה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה ותצנה כל הנשים אחריה אחריה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה ותצנה כל הנשים אחריה אחריה ותצנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות Prophetess.
the Geula is coming, and I'm going to have to sing and dance and praise Hashem. So Bezat Hashem, we're all going to be together and sing and dance and praise Hashem. Yerushalayim HaKodesh.